Khaksa ha hing khe sir, nrao tini yo bo zaga, buktui zaga wo thung ye nrao keha press meet khe ni hing ye ang no ringmo baoh ye, khakchangma tong phi ya bo zaga mmung hing khe sir, nrao ni snimung khe ye, nrao jati, chini Bru jati rao no sakhlai ni mchumo sa, the thai ni sakhlai nai ga di ye, kabo jao nrao no. Khakchang ha, tini yo chini Bru dei pho chaya baoh ya pho chung keha ekta media hing songma toimo ba. Khe mi tini yo ang boro wo sasi mchumo la. Ang saya khosni skang wo taoh waiha introduction ri phi nai. Aini mung khe Singbangrai Reang hing yag ou. Panji khe Chongpring sei. Akhe ang khe ro Khasmai para ni chini Bru settlement camp. Boro khe, chung boro camp phaimo khe 2 bosor motamuti kaha. Hing khe boro ni bsing yo tini yo ang bo chini media songmo ni mote wo ang samchumo kabang chumo le bo se. Chini Bru NGO joto suh mthoh tongnai rao, brao no ang kabang chumo le bo se. Buskang June 8 tarik yo, chung meeting keha tongnai. Abo 8 tarik ni meeting yo joto suh NGO tang tongnai, boro ang samoha sakhnari nai. Ek number ma keha ma khe Bru Mthoh Society of Kaskau, Rai Kaskau, boro tang tongnai rao, Kaskau Rai tang tongnai rao brao ni president, vice president, brao no pho kaba wo khama kha bo 8 tarik yo souhphaima hing ye. Akhe tre maha number 2 kenaima khe Bru Songrongma Mthoh president, secretary, brao no pho 8 tarik Robibar sal, June ni sal wo phai nai hing ye ang kaba ktor khe kaba ou. Akhe tre maha kethamma mthoh khe BSCO, president, BSCO, president, secretary, brao no pho aboro bo muhkhang nuhse nai hing ye ang brao no kaba ou. Akhe number 4 kebroima wo khe BSM, president, secretary, brao no pho 8 tarik June Robibar sal wo meeting ongma panda wo brao no kaba ou. Akhe pas mungbama wo khe Bru Mthoh Coordinator Committee, president, secretary, brao no pho aboro wo maising nai hing ye Isor ni mmung bai kaba ou. Akhe soi number ma wo khe Kaiskau Rai Porishod, morao ni president, vice president tongnai, aboro ni YBA je region tang tongnai president, vice president, brao no pho 8 tarik June no aboro wo maising mani hing ye brao no pho kaba ktor khe kaba jao. Akhe 8 tarik, 8ta wo khe, mane 8, kechaihma wo khe civil society, jebo civil society tang tongnai chini president, secretary, brao no pho khama kha aboro wo attention nai ba tongsing ya nai ba gbulsing ya nai ba panda wo brao no kaba ou. Akhe keskuhma wo khe BSA, brao ni mthoh president, secretary, brao no pho aro souhphai mani hing ye Isor ni mmung bai kaba ou. Hing khe tini bo ang ma kabamo le tma hing khe chini Bru jati hampanda mai ya naima bai, jati khosa le naima, ma chaya ma nung ya, tini bodei khe ha ksuh toi ksuh khe klái tongnaima ni bo panda wo chung phai di, mthoh boi mthoh boi le chung jani jani jati boi jati boi ni samung tanglai khna. Are hingphi pho, tini yo chung jati se, mthoh boi mthoh boi se tangphi hingphi si pho, tini yo jati ni hing ye chung, bung pho jati ni khosamo no ong khna. Keha bini pho ekta cultural khosa pho bo pho keha mthoh sei, akhe keha bini nanan se tini society ni tang pho bung pho keha ekta jati ni tang sei. Khe ongmo dei tini yo chung bo mthoh boi mthoh boi no chung mile ye phai di, ekota khe tanglai ye, keha chini jati ma chaya ma nung ya khe ong tongnaima no khosalai na hing ye tini yo bo meeting yo kabangmo panda le tini bo sei, tini yo meeting thaiha thai ni ang boro wo, boro sakhlaimo. Tini aini chamo sa jodi kauthai thaiha thai ni tongsing lang khe, joto boro tini NGO mthoh tang tongnai rao, nrao joto bono kaham khe laruh ye, tini chayamo no bo kuikar khui ye, kaham poto ong sing lang khe phai di chung bono, phai di mthoh boi khe kthumlai ye phai di, achouhlai ye, kauma salai na hing ye ma sam sei. Akhe bo chini tini meeting khe thai zaga khe buktui hing khe chung chounglaimo tini bo Khasnai para chounglai ou, samaha chung NGO kedouh kesning tuilai ye chounglai ou. Bo zaga mtui achouhlai nai hingmo hing khe, Toisa Rangzag ha region no chung aro achouhlai nai hing ye chung joto ma chounglai ha, khe aboro achouhlai thing yo, joto suh boro mthoh tang tongnai rao, chini NGO Bru mthoh tang tongnai rao no khama kha aboro wo attend phai nai hing ye ang pal sai ou, ami joto khakchang ha, tini bo nai tongnai rao sahka wo, khupo mai khe ang phaimai ya no hing ye asa ktor khe Isor ni mmung bai ang asa khe ou, ami aini kaukma le boro no pairi ha, joto no khakchang ha nai tongnai rao no. Hing khe sir, nrao chaihmo le nang buktui mthoh ni ong ye chaihphi tong, abo no sa sa khnari. Tini yo chung bo chaihmo mthoh khe, chung ma chaihlaimo khe, bo chini duita region ni tong ou. Tausiha Moi region, akhe Tausiha Ompi region nung phi mai ha, Toisa Rangjaha. Bo duita region no chung kauma salai ye tini bo duita region no bo joto suh mthoh tang tongnai rao no chung ma kchaihphi msong ha. Akhe abo mangthak phi ya, boro chini settlement no samung ha leader ong tongnai rao, brao pho no borok bul sing ou. Khe kma hing khe jati ham panda ni baoh panda ba hing khe chung joto se nangkhruh le nai hing ye tini yo chung khaphang ri ye baihsing ye ma tang ou, jati no nai ye muhtoi kraimo bai. Are mi chung joto phai di, nang no pa saing ou, chung jati no khosalai sna, jati no nai ye chung mphuh wo khosa ye chini jati no tuisa mai nai hingmo ma no chung joto chounglai sna, are hing ye joto tini bo mthoh tang tongnai rao no ang ma kau baoh jam song ha, khakchang ha.